Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los teb yawg Saub Txawj Teev ib qho lus ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws tau mloog, es nej cov kwv tij Hmoob tsim nyog nej yuav tau los mus mloog thiab nej yuav tau los mus kawm. Nej txhob tos thaum lawv muab nej thuam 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 es nej ho chim chim ces nej ho yuav mus muab lawv tua pov tseg no na. Mas kom nej nco ntsoov hais tias kev kawm yog ib qho kev uas ua rau yus paub, ces yus thiaj to taub hais tias luag hais lus yog los tsis yog, luag hais lus tseeb los tsis tseeb no na. Meskas muaj ib kab lus hais tias, knowledge is power, and only knowledge will set you free no na. Txhais tau tias qhov kev txawj ntse ntawd nws yog lub hwj chim, nws yog lub zog. Tsuas yog txoj kev txawj ntse thiaj coj tau koj mus rau txoj kev ywj pheej nkaus xwb no na. Yog li no yog nej tsis paub ces nej cia li yuav lam tau lam ntseeg cov neeg uas hais ib co lus misleading los yog ib co lus ntxias dag ntawd no na. Mas nyob rau ntawm cov saub tshawj Hmoob mas yawg Txawj Teev yog tus uas los mus cob kev ntxub ntxaug, kev cais pab cais pawg, cov discrimination thiab racism ntawd thiab los mus thuam Hmoob cov kab lig kev cai ntau tshaj plaws na. Es yog nej leej twg ho tau hnov cov video ntawd no los nej muab xa tuaj rau kuv, kuv mam li muab tham rau peb mloog. Ib nqe lus kuv ceeb toom rau nej na, nej yuav tsum paub kom tshaj cov saub tshawj mas nej thiaj paub tias lawv hais lus dag os. Yog nej tsis paub npaum lawv ces nej yeej twv tsis tau lawv tias xyov lawv hais dag los hais tiag no, ces nej cia li mus ntseeg lawv li na. Txawm nej yuav yog tus txiv neeb txiv yaig, txawm nej yuav yog tus nom tus tswv los nej yeej qaug quav rau lawv, vim lawv cov saub no lawv mus kawm los ntxias dag neeg na. Lawv tsis yog mus kawm los qhia neeg kom neeg muaj kev sib hlub, muaj kev sib haum xeeb, kom neeg no lub neej nce ib qib na. Qhov ntawd tsis yog lawv txoj hauj lwm os. Lawv txoj hauj lwm yog mus kawm los ntxias dag neeg nkaus nkaus xwb na, kom nej to taub li no. Ces yog nej tsis paub tshaj lawv ces lawv cov lus no yuav npog tau nej lub qhov muag, yuav kaw tau nej lub paj hlwb, yuav ntxias tau nej, yob nej mus qaug rau lawv no na. Mas yog li ntawd thawj thawj nqe no mas yawg Saub Txawj Teev hais tias, Vaj Lug Kub sau tias Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb, Vajtswv yog tus tsim dab ntxwg nyoog, tsim tej dab tib si, tsim sab ntsuj plig thiab sab nqaij tawv tib si no na. Vaj Lug Kub sau txog Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb, Vajtswv yog tus tsim dab ntxwg nyoog, tsim tej dab huv tib si, tsim sab ntsuj plig thiab sab nqaij tawv. Hais txog ntawm nqe no mas nws zoo li no, txhua txhua haiv neeg txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces ib haiv neeg no ces nyias yeej muaj nyias cov kab lig kev cai, nyias yeej muaj nyias cov kev ntseeg os. Tab sis tom qab no ces cov kev ntseeg xws li Christianity, hauj sam los yog hais tias Islam ntawd lawv kuj ncau tuaj rau ntau ntau haiv neeg ces ntau haiv neeg cov kev ntseeg kuj ploj mus lawm. Tiam sis ua ntej ntawd mas txhua txhua haiv neeg ces nyias yeej muaj nyias ib txoj kev ntseeg, nyias yeej muaj nyias kab lig kev cai. Tsis tas li ntawd xwb, hais txog ntawm txoj kev tsim ntuj tsim teb no los muaj ntau ntau haiv neeg muaj ntau ntau txoj, nyias muaj nyias ib txoj, nyias muaj nyias ib tug tswv hais tias yog tus tsim ntuj tsim teb no. Nws tsis yog tias txoj kev ntseeg Vajtswv no thiaj muaj txoj dab neeg hais txog kev tsim ntuj tsim teb xwb na. Es kom sawv daws to taub li ntawd. Dua li ntawd lawm nws los mus hais tias Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb thiab tsim ib puas tsav yam no los mas yog. Tab sis kom nej to taub tias nyob rau Vaj Lug Kub mas Vajtswv tsis paub tej nyuag txiv hmab txiv ntoo, tsis paub tej nyuag xyoob nyuag ntoo, tej nyuag roob nyuag hav nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, sab hnub tuaj ntawm cov teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob ntawd na. Vaj Lug Kub tsuas yog hais txog sab teb chaws Middle East tej nyuag roob nyuag hav, nyuag xyoob nyuag ntoo nyob rau sab tid xwb os, kom nej to taub li ntawd. Qhov no tsis tau qhia tias tus dab Vajtswv no yog tus tsim ntuj tsim teb raws li lawv txoj kev uas lawv muab coj los khos xab nas rau sawv daws ntawd na. Yog tias tus dab Vajtswv Yahweh no yog tus los mus tsim lub ntuj lub teb tag nrho ib puas tsav yam nyob rau lub qab ntuj khwb no mas, nws twb tsis los mus ntshaw txoj niag kev qhuab yuam neeg kom neeg no mus pe hawm nws tas hnub tas hmo, es muab nws kwv ntawm lub niag thawv ntawd rau ub rau no. Tsis tas li ntawd nws twb tsis tos cov niag saub zoo li Saub Txawj Teev lawv cov no los mus qhia nws txoj lus rau tib neeg lawm na. Ho hais txog ntawm lo lus Saub Txawj Teev hais tias Vajtswv tsim dab ntxwg nyoog tib si no mas, kom nej to taub tias lo lus dab ntxwg nyoog no mas yog cov saub Hmoob nyuam qhuav muab tis rau cov Hmoob xwb na. Nyob rau Vaj Lug Kub los yog tias nyob rau hauv Bible nws tsis muaj ib tug hu ua ntxwg nyoog no na. Hauv Bible nyob rau phau Vaj Lug Kub qub los yog tias phau Old Testament los yog tias cov Hebrew phau ntawd mas lawv tsuas yog hais txog tus Hmoob muab hu ua Satan los yog tias tus Satan ntawd xwb no na. Mas Satan tsis yog tus dab ntxwg nyoog zoo li niaj hnub niam no cov saub tshawj no lawv muab coj los khos xab nas hem neeg na. Dua li ntawd lawm nws kuj hais tias Vajtswv yog tus tsim sab ntsuj plig thiab sab nqaij tawv tib si no lawm yom. Nyob rau hauv txoj kev ntseeg Vajtswv no mas nws tsis muaj ntsuj muaj plig nyob rau hauv os. Vajtswv tsim Adas los ntawm cov av, ces tshuab pa rau Adas, ces Adas mas ciaj sia los ua neeg xwb. Tab sis thaum tus neeg tuag, thaum daim nqaij cev tawv tuag lawm, cov pa ntawd nws yaj lawm xwb na, nws tag mus lawm xwb na. Nws tsis muaj ib qho yuav hais tias neeg tus ntsuj plig ces yog cov pa uas Vajtswv muab tshuab rau ntawd, es thaum lub ncauj lub cev no qaug lawm los yog tias tus neeg ntawd tuag lawm ces cov pa ntawd yuav nyob txuas ntxiv mus es nws yog ntsuj yog plig no na. Qhov no kom nej to taub meej meej li ntawd, nws tsis muaj ib qho dab tsi hais txog li ntawd na. Ces lawv cov kev ntseeg ntawd mas nws tsis muaj ntsuj muaj plig. Txoj kev ntseeg muaj ntsuj muaj plig mas yog cov neeg Greek, especially los ntawm tus Greek philosopher lub npe hu ua Plato no, los ntawm nws qhov theory lawv hu tias the theory of form no na. Mas cov neeg Greek mas lawv thiaj ntseeg tias tib neeg muaj ntsuj muaj plig. Thaum koj lub cev no qaug lawm ces koj tus ntsuj plig thiaj nyob txuas ntxiv mus no na. Ces yog li no twb yog puag tom qab no lawm, lawv cov kev ntseeg Vajtswv Yexus Christianity no mam li los mus muab lub tswv yim uas yog cov Greek lub no coj los mus dhos rau Vajluskub, especially yog tus Apostle Paul na. Txawm yog Yexus kiag los Yexus tsis tau hais txog ntsuj plig os. Kom nej nco ntsoov tias Yexus tuag, Yexus sawv rov qab los ua ib tug tib neeg mus saum ntuj lawm, Yexus yuav los, Yexus rov los li tus neeg na, nws tsis tias yog los li ntsuj plig no, thiab Yexus tsis tau yog mus li tus ntsuj plig rau saud na. Ces lub tswv yim hais txog ntsuj plig nyob rau hauv cov tshawj phau Vaj Lug Kub no mas nws yog yawg Apostle Paul no tos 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 tias Yexus yuav rov qab los, nws cia siab tias nws yuav tsis tau tuag, nws yuav tau nrog Yexus mus saum ntuj lawm no na. Tab sis txog thaum kawg nws yuav tuag ces nws paub tias o, Yexus tsis los lauj, li cas los nws yuav tuag lauj no ces nws thiaj tias txawm hais tias Yexus tsis los lawm los nws tuag nws mam mus nrog Yexus nyob no. Ces lub tswv yim ntsuj plig no lawv mam li muab coj los tso rau hauv na, kom nej to taub li ntawd. Ho hais txog lub tswv yim Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb no ces cov Christianity los yog tias cov ntseeg Yexus no lawv twb tsis muaj na. Yexus tsis tau los mus hais tias leej twg yog tus tsim ntuj tsim teb no rau lawv na. Lawv tseem mus qiv cov neeg Jew, txoj kev ntseeg Judaism ntawd lub tswv yim hais tias yog Vajtswv no tsim coj los tso rau hauv lawv xwb os. Tab sis lawv tseem tawm tsam cov neeg Jew ua ntu zus los es ib txhia tub txawj tub ntse thiaj muab lawv txoj kev ntseeg no hu ua ib txoj kev ntseeg uas anti-Judaism, txhais tau tias yog txoj kev ntseeg tawm tsam cov neeg Jew txoj no na. Tsis tas li ntawd kom nej to taub tias txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no mas nws tsis yog Yexus txoj kev ntseeg os, nws yog ib txoj kev ntseeg uas yog siv Yexus lub npe nkaus nkaus xwb na. Nws tsis yog txoj kev ntseeg uas Yexus, tus kheej Yexus ntseeg li ntawd no. Nqe thib ob no yawg Saub txawj teev hais tias peb Hmoob yog ib co neeg uas teev dab heev. Peb teev dab qhov cub qhov txo, dab rooj tag rooj paim. Niam thiab txiv tuag peb hais tias yog nyob ces ciaj neeg, tuag ces ciaj dab. Peb yuav noj yuav haus mas peb laig cov dab no tib si ua ntej peb tus txiv tsev yuav noj yuav haus. Peb teev dab xwm kab zoo heev, ib xyoos no mas peb txi dab xwm kab ib zaug no yom. Peb Hmoob yog ib co neeg uas teev dab heev. Peb teev dab qhov cub qhov txo, dab rooj tag rooj paim. Niam thiab txiv tuag, pog thiab yawg tuag, peb hais tias nyob ces ciaj neeg, tuag ces ciaj dab. Peb yuav noj yuav haus mas peb laig cov dab no huv tib si ua ntej peb tus thawj txiv tsev yuav noj yuav haus. Peb teev dab rau peb lub vaj lub tsev, dab xwm kab, mas peb teev tiam cov dab no zoo. Ib lub xyoo twg mas peb yeej yuav tsum txi xwm kab ib zaug. Hais txog yawg Saub Txawj Teev qhov lus uas Saub Txawj Teev hais tias peb Hmoob mas niam teev dab qhov cub qhov txo, dab rooj tag rooj paim no, qhov no kuv tsis tau pom dua li lawm. Kuv tsis tau pom ib yig Hmoob uas yuav teev dab qhov cub qhov txo, teev dab rooj tag rooj paim lawm. Uas yog teev no ho teev li cas? Yog muab tsiaj txhu coj los teev los, los yog muab xyab muab ntawv coj los teev? Ua teev rau qhov twg? Lub thaj teev ntawd ho nyob qhov twg? Peb nkag rau ib yim Hmoob peb tsis tau pom cov no li lawm. Ua ntej koj yuav hais tias peb Hmoob mas yog ib cov neeg teev dab heev, loj xov teev tej dab qhov cub qhov txo rooj tag rooj paim no mas yuav tsum yog xuam coob ntawm cov Hmoob ua li ntawd mas koj thiaj hais tau li ntawd. Tab sis kuv yeej tsis pom ib yig Hmoob yuav teev cov dab qhov cub qhov txo rooj tag rooj paim no li sav. Cov no yog ib co lus dag, ib co lus hem neeg xwb qhov tseeb na. Cov dab qhuas Hmoob teev ces ib ces yog tus xwm kab, mas txawj teev hais tias Hmoob teev xwm kab zoo heev, tab sis mas ho ib xyoos no yog ib zaug xwb no yom. Ib xyoos no ces Hmoob tsuas muab ib tug lau qaib coj los fij rau tus xwm kab xwb os. Dhau ntawd cov txiv neeb uas luag ua neeb no ces luag txhiaj teev luag cov qhua neeb. Tsis tas li ntawd muaj cov niam tsev los yog tias cov txiv tsev lawv muaj lub thaj tshuaj no ces lawv thiaj teev lawv lub thaj tshuaj ntawd. Dhau li lawm cov tej yim neeg uas lawv yug nruas ces lawv thiaj teev lawv lub nruas ntawd xwb. Ces cov no mas Hmoob teev tiag, ho yuav kom teev tej nyuag dab qhov cub qhov txo, rooj tag rooj paim li txawj teev hais mas cov no yog ib co lus dag na. Ib co lus dag, ib co lus tsis muaj tseeb, ib co misleading information uas lam muab coj los khu xab nas hem neeg xwb. Nyob rau ntawm lo lus Saub txawj teev hais tias peb Hmoob hais tias nyob ciaj neeg tuag ciaj dab. Hmoob lo lus no ces hais yog qhov tseeb ntag lauj, tsis tau dag li cov mus ntseeg dab Vajtswv lawm, vim hais tias peb yeej pom ntawm peb lub qhov muag ne yom. Thaum peb nyob no ces yeej yog neeg tab sis tuag lawm ces nws yog dab lawm, dab lawm no ces yog xyw yog ntsuj yog plig yog lwm yam lawm xwb na. Nws tsis txhais tau tias yuav yog ib tug niag dab noj nyeeg haus txias, ib tug dab noj roj nqus ntshav li lawv cov Saub no hais na na. Ho lawv cov uas mus ntseeg dab Vajtswv no mas lawv hais tias lawv tuag ces lawv mus nrog dab Vajtswv nyob lawm no lawm yom. Tab sis qhov peb pom ces tsis tseeb lawm, vim hais tias yog muaj tseeb li lawv hais ntawd ces tsis muaj cov ntsuj plig uas zov vaj zov tsev, zov yam kev yam ncua, zov toj ntxas ntawd lawm na. Cov ntsuj plig no kuj mus tag lawm, ua cas cov ntsuj plig no tseem zov vaj zov tsev coob tas npaum rau teb chaws Amelikas no na? Cov dab nyob hauv vaj hauv tsev, cov tsev muaj dab ntawd na, los mus rau tej nyuag dab uas peb pom rau tom tej yam kev yam ncua, rau tej toj ntxas ntawd na. Qhov no txhais tau tias lawv txoj kev ntseeg hais tias koj tuag es koj tus ntsuj plig mus nrog dab Vajtswv nyob no ces dag xwb os. Cov ntsuj plig ntawm cov tuag no tseem zov lawv cov tshawj tib si na, es ua cas ho tsis mus nrog dab Vajtswv nyob? Nyob rau lub teb chaws Amelikas no, cov Amelikas dawb yog cov uas ntseeg Vajtswv los lawm ntev xyoo, tab sis yog muaj tseeb li lawv txoj kev ntseeg no hais tias koj ntseeg dab Vajtswv ces koj tau mus nrog dab Vajtswv nyob no ces cov niag ntsuj plig ntawm cov niag Amelikas no mus tag lawm, tsis muaj ib tug nyob zov vaj zov tsev, zov yam kev yam ncua, zov toj ntxas, zov hav zoov hav tsuag li lawm na. Rau qhov cov neeg no lawv ib txwm yeej yog cov neeg ntseeg Vajtswv los mus na. Tab sis yog vim li cas tej vaj tej tsev nyob teb chaws Amelikas no tseem ho muaj dab tas npaum nyob hauv na? Qhov no qhia tau tias lawv txoj kev ntseeg uas yog lub ntsiab kiag ntawm lawv txoj kev ntseeg tias koj ntseeg Vajtswv ces koj tuag koj tau mus nrog Vajtswv nyob, koj tsis ntseeg Vajtswv ces koj tuag ces koj mus rau dab teb no yog kev dag ntxias nkaus nkaus xwb na. Yog tseeb tseeb li ntawd ces tsis muaj cov ntsuj plig no li lawm, yeej tsis muaj ib tug ntsuj plig zov vaj zov tsev, yeej tsis muaj cov tsev muaj dab li lawm na, mas thiaj yog tseeb os. Ces qhov no kiag los yog ib qho proof hais tias lawv txoj kev ntseeg no nws tsis tseeb, lawv lam hais lam khu xab nas hem neeg yuav nyiaj nkaus nkaus xwb no na. Nqe thib peb no yog Saub txawj teev hais tias cov dab Hmoob teev no mas nws tsis yog dab niam dab txiv. Hmoob tsis teev dab poj dab yawm rau hauv vaj hauv tsev. Cov niag dab uas Saub txawj teev pom, Saub txawj teev txiv teev no mas nws yog ib co niag dab txheej dab qus uas yog mus muab ib co niag dab txheej dab qus ntawd coj los rau hauv vaj hauv tsev ces muab hu tias yog dab nyeg no los yom. Mas dab cov no tsis yog dab niam dab txiv, rau qhov peb Hmoob tsis teev pog thiab yawg rau hauv vaj hauv tsev. Kuv txiv lawv yeej teev dab, kuv yeej hlob yeej paub tab lawm, yeej pom hais tias kuv txiv cov dab uas kuv txiv teev rau peb lub tsev tsis yog pog thiab yawg lawv cov dab. Txiv mus teev ib co niag dab uas dab txheej dab qus los rau hauv tsev es peb muab hu ua dab nyeg. Hais txog qhov no kom sawv daws to taub hais tias nyob rau ntawm Hmoob cov kab lig kev cai, cov kev teev dab teev qhua ntawd Hmoob yeej teev ntev los lawm. Yeej tsis muaj ib tug twg paub hais tias yog teev thaum twg los thiab yog vim li cas Hmoob thiaj teev li ntawd los. Tab sis mas yeej tau ntau txhiab xyoo los lawm. Es yog li no hnub no txawj teev ho yuav los mus muab awm hais tias cov dab Hmoob teev no yog ib co dab txheej dab qus xwb no, uas txawj teev ho muaj tim khawv qhov twg los? Yog vim li cas txawj teev thiaj paub tias cov dab Hmoob teev no yog ib co dab txheej dab qus uas mus coj nraum zoov los rau hauv vaj hauv tsev xwb no na? Vim tias Hmoob ib txwm ib txheej rau ib txheej ib tim rau ib tim Hmoob yeej ua li no los lawm. Tsis tau muaj ib tug Hmoob los mus hais qhia Hmoob tias, u, cov no yog ib co niag dab txheej dab qus, nej mus hu tom hav zoov los teev xwb na, no rau Hmoob lawm. Ces qhov Hmoob teev ntawd ces Hmoob yeej muaj txoj kev ntseeg tias, o, yog cov ntsuj cov plig, yog cov dab uas los mus tuav pov hwm Hmoob no Hmoob thiaj teev hos. Tsis yog tias Hmoob nyob nyob es Hmoob cia li lam mus hu tom tej los rau hauv vaj hauv tsev lawm. Ces cov lus no yog ib co lus cuav, ib co misleading, ib co lus dag ntxias xwb na. Qhov tseeb ces yeej tsis muaj ib tug neeg paub hais tias cov dab uas Hmoob teev no na, yog dab txeej dab qus pom los yog dab niam dab txiv pom los yog dab dab tsi li. Tab sis Hmoob muaj txoj kev ntseeg hais tias yog dab niam dab txiv los pob hwm pov yawm Hmoob no ces Hmoob thiaj ua ib txheej rau ib txheej ib tis rau ib tis los mus. Yog hais tias Saub Txawj Teev yeej muaj kiag ib qho tis khawv tis ntsej tis muag los mus hais tias, Ub, cov dab nej teev no mas tsis yog na, yog dab txeej dab qus xwb na no mas tsim nyog yawg yuav los hais li ntawd thiab os. Tab sis cov lus no ces yog ib co lus dag ntxias, ib co misleading information xwb na. Txawj Teev tus kheej kiag twb tsis paub tias dab Vajtswv yog dab tsi na, es Txawj Teev yuav cas los mus paub txog tej dab uas Hmoob teev no na. Mas hais txog ntawm qhov uas cia li mus hu ib tug dab nraum zoov los rau hauv vaj hauv tsev los teev no ces txawm yog Saub Txawj Teev lawv qhab nab, lawv cov ntseeg dab Vajtswv Yahweh no ntag. Cov no mas lawv thiaj tseem tseem yog cov mus hu tus dab Yahweh nraum zoov los nkag los hauv lawv lub tsev na. Kom nej to taub tias tus dab Yahweh uas lawv niaj hnub muab coj los teev hawm es lawv muab dai rawv ntawm lawv lub caj dab tas hnub tas hmo ntawd na, tsis yog tshwm sim hauv cov neeg Yixalayees lub vaj lub tsev na. Tus dab Yahweh no yog Mauxes mus coj puag nram tiaj suab puam los rau lawv xwb sav. Yog hais tias tus dab Yahweh no tshwm sim hauv cov neeg Yixalayees lub vaj lub tsev mas lawv thiaj muaj plhus ntsuav los mus claim los yog tias los mus aws hais tias, Ub, peb tus mas thiaj yog dab vaj dab tsev, ho nej cov mas tsis yog no. Tab sis qhov tseeb tiag tiag lawv tus mas thiaj tseem tseem yog tus uas mus coj nraum zoov los, mus coj tom tiaj suab puam los xwb ne. Ho Hmoob cov no ces Hmoob ib txwm teev li ntawd los lawm tsis paub tias Hmoob mus muab qhov twg los no lauj. Ces qhov no txhais tau tias lawv tus mas thiaj tseem tseem yog tus lawv hu nraum zoov los rau hauv vaj hauv tsev os. Mas lawv lam los thuam Hmoob xwb, tab sis qhov tseeb thaum peb muab coj los mus sib piv sib ntsuas kiag saib no ces lawv thiaj yog li qhov lawv hais no na. Nqe thib plaub no yog Saub Txawj Teev hais tias cov niag dab uas Saub Txawj Teev txiv teev no mas nws siab phem, nws coj dab los rau hauv vaj hauv tsev ces lawv ntshai ces lawv txawm mus ntseeg dab Vajtswv lawm no lauj yom. Tab sis cov niag dab no mas nws siab phem. Thaum peb yuav lawb dab, thaum peb yuav txais yuav Vajtswv xyoo 1964 los yog muaj nab los nyob hauv tsev, dab coj nab los rau hauv tsev, ces peb ntshai peb thiaj li mus ntseeg Vajtswv mus lawb dab lawm. Lub ntsiab ntawm Saub Txawj Teev nqe lus no mas yog hais txog qhov kev siab phem, tab sis thaum peb tig los xyuas seb cov dab uas Hmoob teev no siab phem dua pom los yog tias tus dab Vajtswv Yahweh no siab phem dua no mas peb pom tau tias tus dab Yahweh no mas siab phem tshaj Hmoob cov dab lawm phav npaug no na. Vim hais tias cov dab Hmoob teev no mas tsis tau los mus sau ib phau niag ntawv tuav txog ob nti peb nti los mus thuam lwm txoj kev ntseeg, los mus muab kev ntxub ntxaug, kev cais pab cais pawg coj los cob qhia rau neeg ntiaj teb no na. Tsis tas li ntawd cov dab uas Hmoob teev no mas tsis tau los mus tua neeg txog lab lab tus li tus dab Vajtswv Yahweh no no na. Nyob rau hauv Vaj Lug Kub dab Vajtswv los tua tib neeg coob tshaj 25 lab tus. Tsis tas li ntawd xwb, ua ib nyuag qho ob nyuag qho los txhaum dab Vajtswv tag huv xwb ces dab Vajtswv loj xov muab tua pov tseg xwb na. Kom nej to taub hais tias txheej thaum ub no cov Yixalayees yeej tsis muaj peev xwm los mus suav hais tias seb lawv cov neeg muaj pes tsawg leej li na. Suav neeg xwb twb tub qaug dab Vajtswv los ces dab Vajtswv twb muab lawv tua tuag coob li coob lawm xwb os na. Poj niam coj khaub ncaws xwb los tub qaug dab Vajtswv tib si los. Koj mus kov ib tug tuag xwb los tub qaug dab Vajtswv tib si los. Poj niam yug me nyuam xwb los tub qaug dab Vajtswv tib si los. Cov ntxhais uas mus yuav txiv es nrog txiv neej pw ua ntej ntawd los tub qaug dab Vajtswv tib si lawm kom muab tua pov tseg tib si no. Kawg Mauxes tus tij laug uas yog Aloos thiab nws cov tub uas yog ib co los mus teev hawm tus dab Vajtswv no los txog thaum kawg dab Vajtswv muab lawv tua pov tseg tag huv tib si. Txawm yog Mauxes tus kheej los dab Vajtswv muab Mauxes tua tib si, yeej tsis pub Mauxes mus txog daim av uas lub teb chaws Yixalayees ntawd li na. Mas yog yuav hais txog kev siab phem no mas tus dab Vajtswv no mas tsiv thiab nruj thiab phem thiab lim hiam tshaj plaws txhua txhua tus dab nyob hauv ntiaj teb no na. Mas yog tias muaj tus dab Vajtswv Yahweh no tseeb tiag tiag li ntawd es nws phem lim hiam npaum li ntawd es nej tseem ho ntshaw mus ua neej nrog tus dab zoo li ntawd thiab no mas, kuv kuj tsis to taub tias yog nej cov paj hlwb khiav li cas li thiab lauj. Tam sim no peb ua neej nyob no peb twb ntshaw kom muaj txoj kev ywj pheej. Cov neeg nyob rau cov teb chaws communist ib yam li Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb mus rau Kaus Lim qaum teb lawm coob tiag ua coob ntshaw tuaj mus nyob rau lub teb chaws kom muaj kev ywj pheej sav. Es ua cas nej thiaj tseem ntshaw kom nej mus nyob rau ib niag dab uas muab nej tswj kav tsiv kav nruj, muab nej tsim txom, muab nej qhuab yuam tshuab muj tsim txom mus txog hnub uas tsis muaj chaw kawg tsis muaj chaw xaus li na? Mas yog li no yog thaum peb muab ob tug dab uas yog Hmoob tus dab Hmoob Teev thiab tus dab Vajtswv Yahweh no coj los sib piv ces txoj kev siab phem lim hiam ntais ntuj ces Hmoob tus pauv tsis tau tus dab Yahweh no ib qho luaj txoj plaub hau na, kom nej to taub li ntawd na. Mas cov lus yawg Txawj Teev hais no mas yog ib co lus dag, yog ib co misleading, yog ib co lus uas nws hais los fus nws kwj tse nkaus nkaus xwb os. Nqe thib 5 no Saub Txawj Teev hais tias cov niag dab uas Hmoob teev no mas tsim txom heev li ua rau tej me nyuam yug los tuag tag li. Txog ntua thaum lawv khiav mus lawv dab lawm ces txhua tus me nyuam yug los thiaj muaj sia nyob no los yom. Cov uas dab tsim txom heev ua rau tej me nyuam txhua txhua tus yug los mas tuag tag li. Cov nkuaj niam txiv lawv dab kiag coj los ntseeg kiag tus Tswv Yexus, txhua tus me nyuam uas yug tom qab ntawd ciaj tag nrho. Tab sis thaum peb muab Saub Txawj Teev nqe lus no coj los ua twb zoo luj no mas nws tsis poob mus rau qhov logic thiab reason lawm no na. Yog muaj tseeb raws li Saub Txawj Teev nqe lus no no mas cov Hmoob txhua txhua yim Hmoob yeej teev cov dab no nyob rau hauv, ces cov dab no yuav tsum tom txhua txhua yim Hmoob cov me nyuam li os, ces Hmoob yuav tsum tu noob li lawm na. Yeej vim hais tias nyob rau Hmoob cov tsev neeg no mas txhua txhua yim Hmoob yeej teev cov dab no xwb ne yom. Ces yog cov dab no phem lim hiam npaum Txawj Teev hais ntawd ces yuav tsum tom txhua txhua yim Hmoob cov me nyuam li lawm os. Ces yog li ntawd ces Hmoob yuav tsum tsis muaj me tub me nyuam li lawm, Hmoob yuav tsum tu noob tas ntev lawm. Vim tias Hmoob ua neej los tau ntev npaum li no nrog lwm haiv neeg los txog niaj hnub nim no, kev ntseeg Vajtswv Yexus no nyuam qhuav tuaj txog rau Hmoob thaum 1950 ntawd los xwb ne. Ces yog li no dab tsum muab Hmoob tom tuag tu noob tas ua ntej ntawd li lawm. Tab sis qhov tseeb ntawm txoj kev ua neeg mas peb pom tau tias txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces nws tsuas muaj ncau loj hlob zuj zus ntxiv xwb, Hmoob los yeej zoo ib yam li ntawd thiab no na. Ces txhais tau tias Txawj Teev nqe lus no mas nws tsis tseeb. Txoj kev uas tej me tub me nyuam no tuag rau lub ntiaj teb no mas muaj coob tim ua coob, ntau tim ua ntau. Ua ntej kuv hais kuv nqe lus no tas rau nej xwb na, twb muaj txog tshaj li 10 leej tus me nyuam tuag nyob rau lub ntiaj teb no lawm na. Es tej no Hmoob twb tsis paub txog, tej no Txawj Teev twb tsis paub txog na. Es Txawj Teev yuav mus muab cov niag me nyuam uas tuag ntawd los hais tias, o, niam yog dab tsim txom dab tom es tuag. Cov no yog ib co misleading, ib co lus uas nws hais tsis muaj kev txawj ntse, tsis muaj knowledge nyob rau hauv na. Es tsis paub tias yog vim li cas cov me nyuam no tuag, yog vim li cas koj tsev neeg thiaj tuag, es luag thiaj ho tsis tuag no ces koj tias muab liam tias, o, yog dab los tsim txom koj. Nyob lub ntiaj teb no nws muaj kab mob ntau yam, nws tseem muaj cov kab mob uas koj tsev neeg ntawd yog xwb xaim, yog roj yog ntshav uas ua rau koj muaj mob thiab. Nws muaj ntau ntau yam uas yuav ua rau koj mob, yuav ua rau koj cov me nyuam ntawd tuag. Tsis txhais tau tias yog cov dab no los tom tuag no na. Yog muaj tseeb raws li Saub Txawj Teev nqe lus no ces cov neeg ntseeg cov dab Vajtswv Yexus no coob tim ua coob lawm ces lawv cov me tub me nyuam yeej tsis tuag li lawm. Lawv yeej yug tsis tau cov me tub me nyuam ruam li lawm. Es ua cas yog vim li cas nyob lub teb chaws no me tub me nyuam ho tuag coob ua luaj, cov niag me nyuam yug los ruam ho coob ua luaj li thiab no mas? Qhov no thiaj ua rau peb paub tseeb hais tias Saub Txawj Teev nqe lus no mas nws yog ib nqe lus dag ntxias kom sawv daws no mus ntseeg tshawj xwb, nws tsis poob rau qhov tseeb ntawm txoj kev ua neeg lawm no na. Coob leej ntau tus peb Hmoob los ntseeg Vajtswv txij puag thaum xyoo 1950 los yeej yog qhov muaj mob muaj nkeeg, es tsis muaj nyiaj yuav mus ua neeb ua yaig lawm, ces mus ntseeg Vajtswv saib puas zoo. Mus ntseeg Vajtswv ces cia li zoo, tsis tas ua neeb ua yaig lawm. Hais txog txoj kev poob nyiaj rau txoj kev ntseeg mas nyob lub ntiaj teb no tsis muaj ib txoj kev ntseeg uas koj yuav poob nyiaj ntau tshaj li txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no na. Nej cov uas tsis tau mus tshawj mas xyov nej puas paub na. Tab sis kom nej to taub tias kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces nyiaj li nyiaj, nyiaj li nyiaj xwb os. Mas twb tsis yog cov nyiaj 1 feem 10 xwb ho, yog koj yuav muab suav ces yog ob peb feem kaum li lawm na. Lawv hais ib nqe lus no xwb ces lawv cev hnab los thov khawv nyiaj ib zaug no na. Dua li ntawd lawm, koj tseem muaj cov nyiaj siab dawb, koj tseem muaj nyiaj txiv tsev, muaj nyiaj niam tsev, tseem muaj nyiaj rau cov me tub me nyuam thiab, tseem muaj nyiaj mus pab hauv paus koom haum Hmoob thiab, tseem muaj nyiaj mus pab hauv paus koom haum Amelikas thiab, tseem muaj nyiaj mus pab cov tub tshaj moo zoo lawv xa mus txawv teb chaws thiab no na. Dhau qhov ntawd lawm, Lawv cov program lawv ua rau hauv tshawj hauv mas ib qho program no mas nws tseem yog nws ib kob nyiaj thiab os. Tsis tas li ntawd tseem tshuav tej nyuag nyiaj txiag coj los mus them nuj them nqi rau hauv tshawj, coj los mus kho tshawj, coj los mus yuav cov nyuag ua kheeb doos tis los mus rau cov neeg leb ua si rau hauv tshawj ntau ntau yam los yog nyiaj txiag nkaus xwb. Txawj teev cov nyiaj hli los yog koj them, txawj teev cov nyiaj txawj teev yuav mus vacation los yog koj them na. Dhau li lawm lawv tseem muaj cov fundraising uas lawv ua rau hauv tshawj los mus xws li tej nyuag ua qhob puab lauj, ua fawm noj lauj, es kom sawv daws los mus pab yuav ib taig no 10 tawm duas 20 tawm duas pab lawv thiab no na. Mas twb tsis yog hais tias lawv mus ua fundraising no ces lawv mus ua rau sab nraud na, lawv tseem rov qab ua rau hauv tshawj kom cov nyuag tswv cuab hauv tshawj hauv yuav nkaus xwb no ces lawv muab nej kaum ti txha nkaus, yog nej mus tshawj nej thiaj paub na. Tsis tas li ntawd xwb, lub tshawj zoo li yawg Saub Txawj Teev lawv lub no na, lawv mus rub tom Meskas los xwb ces lawv tseem tau them ib kob nyiaj mus rau Meskas na. Mas pob nyiaj uas yawg Saub Txawj Teev lawv lub tshawj no raug them mus rau hauv lub hauv paus koom haum tshawj Meskas ntawd ces zoo tib yam nkaus li cov franchise uas cov lab a has li McDonald los mus rau Burger King ntawd es koj mus ua ib lub es koj them mus rau lawv na, tib yam nkaus li ntawd ntag lauj. Yog li ntawd thaum nej mloog yawg Saub Txawj Teev nqe lus no mas zoo nkaus li txoj kev uas peb mus siv neeb yaig coj los kho peb no mas nws yog ib qho raug nyiaj txiag heev, cuam kuaj tias peb ua tsis tau, peb them tsis tau tus nqi neeb nqi yaig ntawd no los mas yog. Ho zoo nkaus li kev mus ntseeg dab Vajtswv no ces yog dawb xwb no. Tab sis qhov tseeb tsis yog li ntawd na. Qhov tseeb mas kev mus ntseeg dab Vajtswv no mas yog nyiaj txiag nkaus nkaus xwb na. Yog nej tsis muaj nyiaj ces nej mus ces lawv yeej tsis nyiam nej, ib ntus ces lawv yeej the xab nam ces yeej raug nej, lawv yeej hais lus khob nej taub hau, dhau qhov ntawd mus lawm ces lawv yeej tsis yuav nej ua tswv cuab rau lawv lub tshawj lawm no na. Tab sis tej no mas lawv tsis muab coj tuaj qhia rau nej os. Nej yuav tsum muaj ib tug tswv cuab rau lawv es nej mus nrog lawv ua nqaj ua nqug es nej mus ua li Meskas hais tias go along to get along no mas nej mam pom qhov no tawm tuaj na. Dhau li ntawd lawm yog thov Vajtswv xwb es twb zoo npaum yawg Saub Txawj Teev hais no ces ntiaj teb no yeej tsis muaj tsev kho mob li lawm. Yog vim li cas Saub Txawj Teev lawv cov saub ntawd na, ua cas tseem muaj cov me nyuam ruam tuaj qw los vab vab tom tshawj na, es Saub Txawj Teev tseem hais tias, o, tus xib fwb no mas nws tus me nyuam ntawd mas nws tsis stable es nws vwm es nws thiaj qw los vab vab li ntawd xwb. Nej mus mloog Txawj Teev cov video na, Txawj Teev hais li no tawm os. Ces yog nej tsis paub tej no, nej hnov Saub Txawj Teev cov lus no ces thaum nej muaj mob muaj nkeeg, thaum nej muaj teeb meem, nej muaj kev nyuaj siab ces nej qaug lais kiag rau Saub Txawj Teev lawv na. Tab sis thaum nej mus hauv nej muab ua twb zoo ntsuas, muab ua twb zoo xyuas mas txoj kev mus ntseeg cov saub tshawj no, txoj kev mus ntseeg tshawj no mas yog nej tsis muaj nyiaj ces nej mus tsis tau no los mas. Mas yog li no peb muab Saub Txawj Teev cov lus no coj los tshoj ntsuam seb puas raws li qhov tseeb ntawm Hmoob cov kab lig kev cai no ces peb pom tau tias Saub Txawj Teev cov lus no mas yog tib co lus dag nkaus nkaus xwb, tib co lus uas nws hais tshaj li qhov Hmoob txoj kab lig kev cai muaj lawm no na. Yog li ntawd yog vim li cas lawv cov saub tshawj no thiaj li coj tus cwj pwm li ntawd thiab lawv thiaj los mus hais cov lus zoo li ntawd? Qhov no kom peb sawv daws to taub tias lawv cov saub no mas lawv muaj lawv hom phiaj os, lawv muaj lawv lub goal hais tias lawv yog ua dab tsi no na. Lawv lub hom phiaj tseem ceeb tshaj plaws ntawd yog lawv los mus convince los yog los mus ntxias kom tau nej mus nkag rau lawv lub khaub tawb no na. Qhov ntawd yog lawv txoj hauj lwm thiab lawv txoj kev kawm uas lawv tau mus siv sij hawm ntau los mus kawm ntxias dag neeg kom neeg no los mus nkag rau lawv lub khaub tawb nkaus nkaus xwb na. Lawv tsis yog ib co neeg los mus kawm qhia tib neeg kom neeg muaj kev sib haum xeeb, neeg muaj kev sib hlub na, qhov ntawd nws tsis yog lawv txoj hauj lwm na. Mas yog li no lawv yuav ua li cas lawv thiaj ntxias dag tau neeg los mus nkag rau lawv lub khaub tawb no ces lawv siv lub tswv yim zoo li no. Ib, lawv los mus qhuas lawv tus dab hais tias lawv tus dab mas niam zoo npaum ub npaum no rau nej na. Txawm yog hais tias lawv tus dab ntawd yog ib tug phem tshaj plaws los lawv los muab cov lus zoo thiab lawv los muab lawv tus dab ntawd coj los mus hais rau qhov zoo los khu xab nas rau nej. Qhov thib ob tuaj mus, lawv los thuam nej tus dab, lawv los mus muab cov lus phem thiab muab cov lus dag coj los tig rau nej tus dab no na. Peb yeej pom tias tsoom tshawj no mas nws siv ob lub tswv yim zoo no ua ntu zus los tau 2000 lub xyoo no. Ces lub tswv yim no yog lub tswv yim uas lawv los mus dag tau neeg ntiaj teb. Mas kom nej nkag siab zoo zoo na, lawv yuav coj li ntawd, lawv yuav ua li ntawd thiab lawv yuav siv li ntawd rau nej ua ntu zus kom nej no nkag mus rau lawv lub khaub tawb nkaus nkaus xwb. Yeeb vim li no nej thiaj hnov Saub Txawj Teev hais cov lus no uas nws tsis yog ib qho lus uas raws txoj kev tseeb ntawm Hmoob cov kab lig kev cai lawm. Mas yog li ntawd kom nej to taub zoo zoo hais tias nyob rau txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no mas Yog nej tsis ntseeg li lawv ntseeg, nej tsis ua li lawv ua, nej tsis coj li lawv coj ces nej yog lawv tus yeeb ncuab no na. Yog li ntawd lawv thiaj los mus tawm tsam nej, lawv thiaj los mus rhuav tshem nej, lawv thiaj los mus hais tej lus uas tsis ntshai tub qaug nej, lawv thiaj los mus siv tej tswv yim uas tsis muaj kev sib fwm rau nej, uas cuag li lawv no tsis txhawv hauv Hmoob lub qab tog tawm los no na. Yog li kom sawv daws nco ntsoov hais tias peb nyob rau lub neej nim no mas nws txawv li peb lub neej yav thaum ub lawm. Lub neej nim no nws muaj ob qho uas los mus impact los yog tias los mus raug peb lub neej loj tshaj plaws. Qhov ib yog kas mees, qhov thib ob yog txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no. Mas txawm yog tias txoj kas mees no twb muab peb Hmoob cais ua pab ua pawg lawm los txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no tseem yuav muab peb Hmoob cais ua pab ua pawg ntxiv thiab no na. Yog li ntawd kom nej txhua tus to taub hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas nws tsis yog ib txoj kab lig kev cai li peb Hmoob txoj kev ntseeg, tab sis nws yog ib txoj kev ntseeg uas siv kas mees coj los mus ua kas mees los mus kom sawv daws no tsis muaj kev sib haum xeeb es nws thiaj tau caij tsuj sawv daws nkaus nkaus xwb. Yeej vim li no cov saub tshawj no lawv los lawv thiaj tsis los mus hais qhov tseeb, lawv thiaj los muab qab teg ntxeev ua qaum tes kom sawv daws tsis muaj txoj kev sib haum xeeb, kom sawv daws no los mus sib cav sib ceg sib thuam, kom sawv daws no los mus cais pab cais pawg ua ib qho teeb meem ntxhov quav niab nyob rau Hmoob lub neej, kom lawv no thiaj tau los mus caij tsuj thiaj muab Hmoob lem kom Hmoob no nkag mus rau lawv cov khaub hnab kom tas. Ces yog li ntawd thaum lawv los haub tau nej es nej yim mus ua tswv cuab coob rau lawv ces lawv cov nyiaj txiag tom tshawj yim nce siab xwb, ces cov saub no lawv cov nyiaj hli yim nce ntxiv tuaj no xwb na. Qhov no yog lawv txoj kev khwv noj khwv haus xwb os, ces lawv dag npaum cas los lawv thiaj dag tsis txaus. Lawv thiaj yuav muab txhua yam coj los ntxias dag nej kom lawv no convince tau nej mus nrog rau lawv no nkaus xwb na. Yog li ntawd lawv thiaj tawm los mus hais tej lus saib tsis taus Hmoob, los mus muab Hmoob tej kab lig kev cai tej puav pheej ua neeg hlawv pov tseg uas yog rhuav tshem Hmoob thiab tawm tsam Hmoob nkaus nkaus xwb na. Es yog li ntawd kuv muab zaj no tham coj los tso tseg li no xwb, tab sis kuv yuav muab lawv txoj kev ntseeg no tham ua ntu zus ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws kom cov tsis paub kom paub, kom cov tsis to taub kom to taub hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws tsis yog ib txoj kev uas cawm seej cawm siav li lawv hais, tab sis yog ib txoj kev kum xeeb uas los mus cais kwv cais tij cais neej cais tsav, los mus tsim teeb meem, los mus tsim ib co social problem rau peb cov Hmoob nkaus nkaus xwb no na. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video.